Гьуьрметлу агьалияр, заз куь фикирдиз и йикъара райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Кьварчагъ дереда, кьилди къачуртӀани Цуьгърин хуьре къир цазвай ва кӀвалах гьикӀ кьиле фенатӀа ва гьи нетижадихъ агакьнатӀа фикирдиз гъиз кӀанзава. Ина подрядная организация Дорбассервис Родниковая ва Молодёжная кьве куьчеда къир цана акьалтӀарнава. Хуьруьн жемятди райондин кьил Нариман Шамсудиновичаз ва и кӀвалахдин къуьн кутунвай виридаз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьузва. Агьалийрин шадвални саки тӀимил туш. Гьуьрметлу хуьруьвияр, гьуьрметлу и куьчеда яшамиш жезвай чи хуьруьвияр. Чна 2018 лагьай йисалай кьулухъ и рекьин патахъай гзаф фин-хтун хьайиди я Кьасумхуьрел. Мад куь куьчеда куь инсанрин чизвайди я, чун Кьасумхуьрел фейи вахтунда Нариман Шамсудиновича, чи райондин чӀехида, лагьана хьи, куь куьчеда документар авуна хьайитӀа, чна куь куьче кутада лагьана. Гьадалай гуьгъуьниз чна хтана, тядиз куьчеда документар авуна. Кьве рекьера Дербентдиз, Росреестрда, ахьтин организацияда гьаниз фена. Эхир документар хьана, уже асфальт авуна куьтягьнава. Асфальт лагьайла, уже им михьивал я. Школадиз физ хьайитӀа, хийир-шийирдиз физ хьайитӀа, гьар са инсандиз чпин куьчеда асфальт хьайила кьилин мурад я. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, сифтени-сифте, гьа и рехъ чаз икӀ кутуна, им салур чка я, и чи хуьре асфальт цанвайди. И чи советрин гьукумат хьайидалай гуьгъуьниз, чи и хьайидалай гуьгъуьниз ихьтин асфальт цана чаз акур туш. Вот. Аллагьдиз шукур хьуй, чи райондин чӀехиди и Нариман Шамсудинович яз, гьада гьар са хуьре асфальт кутаз, куьчеяр дуьзариз, и эхир чални агакьна ихьтин вичуьр. Чан сагъ хьуй вичин, гьада ифтитягь атай вахтунда чаз лагьана хьи, къведай йисуз гьа лагьана, чна Аллагьди гана хьайитӀа, чун вири Аллагьдин пацук квай инсанар я, ада лагьана хьи, чи ина гьанал авай Ленин куьчени, ина и Кенрин куьче лагьана, къведай йисуз Аллагьди гайитӀа за асфальтировать ийида. ГьакӀ хьайила чухсагъул вичиз. Адалай гъейри заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и чи строителдиз, Селим стхадиз, куь руководителдин тӀвар вуж я? Иша, чан дуст, инал ша, нани са гаф лугьуда. Шихмамед, инихъ ша. Инихъ ша. И Селим стха я, куь организациядин тӀвар гьикӀ тир? Доручасток. Доручасток я, ЛукӀварла я. Лагьана кӀанда хьи, авай гаф, чухсагъул абуруз, чна лагьай чи мурад-метлебар, ийидай чкаяр абуру дуьздаказ авуна, мингье куь инал алазва, куь шигьидар я, таб туш, вот, намуслувилелди, инсанвилелди авуна, чухсагъул квез, чан дуст, квез мадни агалкьунар хьуй, мадни квез заказар бул хьуй, чан сагъвал хьуй. ГьакӀ хьайила исятда са гаф нал лагьа и чи хуьруьн агьалийриз. Чи хуьруьн жемятдиз молодец я къвезвай. Гьар са куьмек чпивай жедай, гьарда са куьмек гана. Хъсан встречать авуна чун. Чан сагърай чпин. И эцигнавай асфальт только мехъерда асфальт хьайи. Са гаф лугьузва, и кӀвалахди чаз куьмек яз, и куьчедин комитетдин председатель ятӀани жеда, гьа и кӀвалахар организоватьдайла, эрчӀи гъил яз, и Шихмамед, ам чи муаллим я, ам председатель профсоюзный комитетдин, школадин комитетдин председатель я, Вуч активный инсан я, чухсагъул вичиз, чан сагъвал хьуй, вичи рикӀе авай мурад кьаз, хтулар бяхъидай фер къакъура, и куьчедай физ шадвилелди. Лагь са гаф, ван чан дуст. Мубарак хьуй чи хуьруьнбуруз са ихьтин асфальтдин мярекатар. Сифтени-сифте и чи куьчеда яшамиш жезвайбуруз, вучиз лагьайтӀа къе лагьай тӀуз абур михьивилел чуз хтеда, аялар. Ишлемишдай рехъни чаз шадвилин мярекатдин хъийгъал ишлемишдай рехъ я. Чухсагъул лугьуз кӀанзава, мад сефер куьне лагьанатӀани, заз и чи райондин главадиз, Нариман Шамсудиновичаз, ваъ лагьанач, вичи лагьай гаф, хиве кьур гаф кьилиз акъудна. Чухсагъул. Къе лагьай тӀуз заз са гаф лугьуз кӀанзава и чи жемятдиз, и кьацӀур тавун, тӀеквенар акъуд тавун, асфальт хуьн, рехъ дуьзвилел ишлемишун. Чпиз гьа рехъ ишлемишдай сагъвал гуй виридаз. Чухсагъул. Исятда са гаф лугьуз кӀанзава, чи ихьтин мярекат организоватьна, чаз гьамиша шадвилелди къаршиламишиз вилик акатна ийизва чи Дом культурыдин директор Шихсаид стхадиз, Шихнабиеваз. Чухсагъул, Радис, са гаф гайида. Вуна гзаф и хуьруьз хъсан кӀвалахар ийизва. Вун кӀекӀе ваз жезвай кӀвалахар я вири, любой общественный кӀвалах. Вун председатель совет общества я и хуьруьн къене, чун гзаф шад я ихьтин, вун хьтин ихьтин работникар, и хуьруьн общественный работникар мад хьайитӀа хуьре, чун гзаф шад я. Ийизвай касдал пехил хьана кӀандач, ийизвай касдал, гьуьрметлу юлдашар, шад хьана кӀанда. Гьада вучтӀани хуьруьз квай вахтунда, агъа клубдин кӀвалах хьайитӀани, муькуь гьанал асфальтар хьайитӀани, беседка хьайитӀани, гьанал авунвай вири кӀвалахар гьам кӀекӀе ваз авунвайди я. Чун гьадал гзаф шад хьана кӀанда гьа касдал. Чухсагъул лугьуз кӀанзава ваз, гьа и кӀвалахар кӀекӀе ваз. ГьакӀ инал жемятди чи, гьа инал гьикӀ ятӀани абурал зегьмет чӀугунвайди я, Шихмегьамед муаллимди, инал организоватьнавай юлдашри вирида. Зун гзаф шад я, чи хуьре ихьтин асфальтированный рехъ хьун. Ани сура тухуз хьайитӀани, чун постоянно кьарада аваз хьана, ну, сура духу ихьтин кӀвалах, са зарар кӀвалах хьайитӀани, кӀваляй са ихьтин сура тухуз хьайитӀани са инсан рагьметдиз хьайи, чун постоянно кьарада физ хьайитӀани. Исятда гзаф шад я чун, ихьтин рехъ хьана чаз асфальтированный, им чи не только и куьчедиз, хуьруьн, им чи хуьруьз хьанвайди я. Чухсагъул квез яб гайида. Гьуьрметлу дустар, къведай гаф заз гуз кӀанзава чи заместитель главы администрации чи сельский поселениедин Рашид стхадиз, Асадуллаев Рашидаз. Чухсагъул, чан сагърай, зун шад я ингье чи нубатдин хуьре, КӀвачер дередин мадни кьве куьче авуна, асфальтировать авуна. Чухсагъул лугьуз кӀанзава Нариман Шамсудиновичаз, Завидин Незибуллаевичаз ва чи Селим бубадиз, чаз сад-сагьатин. И касди вири ийизвай кӀвалахар я, гьада коллективдиз, квез вирида чухсагъул, чан сагърай, чаз только и рехъ дуьзвилихъди, хъсанвилихъди ишлемиш рекьер хьурай. Чанар сагърай, жемятди шадвилер хьурай чаз. Чухсагъул, чухсагъул, чухсагъул. Чна чи ихтилатар гила куьтягьиз кӀанзава. Ингье йикъара Нариман Шамсудинович атана, чаз и гьинал гьихьтин кимивилер аватӀа, абур лагьайди я. Чна уже квез чизва чи хуьруьн гьуьрметлу и куьчеда ишлемиш жезвайбур, гьабур кьилиз акъудна кӀанда. Гьа вахтунда чи главани Завиди стхани хьайиди я, гьадани вичи къуьн кутуна, гьа и кӀвалахардал гьадани авунвайди я, авай гаф лагьана кӀанда. Вот, чухсагъул вичизни, икӀ халкь патал зегьмет чӀугуна ийизва. Гила эхиримжи гафунал чаз икӀ лента тӀуз и чӀехи пай, и зани, и Шихмегьамеда и лента атӀана, квез и рехъ ишлемишдай шадвилерди хъвер хьурай. Гьамиша фидай рехъ, куь рехъ гурлуд хьуй, Аллагьди гьар вегьизвай куьне кам бегьерлуди кьилиз акъатай хьуй, бахтлу хьуй куь куьчеда ишлемиш жезвайбур. Куь хъсан хьайила чи хуьруьнбурни хъсан жеда. Баш сагъ я. Гьамиша хайи шагьвар ава, чи дереда гарар ава, гьамиша хайи шагьвар ава. Къайи булахар, чилин берекат, къахчун патал зи чашардар ава. Къайи булахар, чилин берекат, къахчун патал зи чашардар ава. Къизил багълар я чи девре, чи дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Къизил багълар я чи девре, чи дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикри цуьгъ кӀварчагъ дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикри цуьгъ кӀварчагъ дере.